selalu ngos-ngosan dan sesak serta capek kalau berjalan. Ini sudah 6 bulan. Ini dahaknya juga, ini sering mengganggu. Ini katanya sih karena dulu pernah mengidap penyakit paru-paru, Bu ya. Tak payah, alhamdulillah sudah banyak perubahan setelah itu katanya, setelah pengobatannya. Nah, teman-teman yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saya sedikit menjelaskan yang namanya penyakit paru-paru, apakah itu asma, apakah itu yang namanya sampai TBC, sampai orang penyakit bronkitis dan lain sebagainya. Jangan salahkan paru-parunya, tapi ada sumber masalahnya di sana. Apa salah satunya adalah rongga dada. Apa itu ototnya atau juga karena tulangnya. Contoh sederhana, teman-teman, coba praktekin di rumahnya masing-masing. Dadanya itu dikakuin, kemudian ditutup kayak gini. Coba napas. Masih sesak. Nah, kalau orang yang otot rongga dadanya termasuk tulang ini kaku, mau diobati sampai 6 bulan pun, itu akan tetap menyisakan yang namanya lelah, menyisakan yang namanya sesak. Makanya berjalan 6 meter pun, 10 meter pun, itu orang langsung terasa capek. Nah, kembali lagi, jangan selesaikan masalahnya, tapi selesaikan sumber masalahnya. Sumber masalahnya apa? Kekakuan di otot rongga dada termasuk tulang belakangnya. Begitu kita buka rongga dadanya, begitu kita melakukan terapi-terapi tertentu, gerakan-gerakan tertentu yang membuka rongga dadanya sehingga lebih luang, orang itu akan langsung merasakan perubahannya. Nah, tadi beliau dahaknya itu kalau sering muncul, alhamdulillah langsung berkurang banyak. Kemudian berjalan biasanya katanya itu cuma berapa meter itu sudah langsung sesak. Tadi kita suruh jalan agak jauh, kemudian banyak dan cepat. Alhamdulillah belum merasakan perubahan dan tidak sesak. Nah, ini teman-teman, kita nasihati sekali lagi, kalau ada pengobatan yang mensyaratkan harus ada hewan seperti inilah, dengan ketentuan inilah, dengan syarat seperti inilah, yakin itu dukun, jangan mau diikuti. Kita sebagai seorang muslim bahaya, rugi dunia. Ya, pengobatannya mesti abal-abal itu. Nanti ketika kesehatannya itu nggak tercapai, nanti alasannya apa? Oh, syaratnya belum terpenuhi. Bisa kan alasan seperti itu? Misalkan dia minta kambing hitam, sehati-hatinya. Kemudian ketika kita tidak berhasil mendapatkan apa yang diminta gitu, kemudian kita nggak sembuh, nanti dukunnya itu mesti ngomong kayak gini. Oh, karena syaratnya belum terpenuhi. Karena untuk menutupi kebohongan dia. Nah, kalau kayak gitu sudah rugi dunia, rugi akhirat pula. Wa may yusyrik billahi faqad habita amaluhum. Siapa yang telah berbuat syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, maka amalannya semuanya terhapuskan. Itu. Nah, teman-teman, kita ingin mendengarkan penjelasan langsung dari beliaunya langsung supaya nanti lebih meyakinkan, tidak hanya dikatakan sebagai konten ya. Monggo Pak, boleh diperkenalkan nama dan alamatnya, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Subintoro, alamat saya di Dumai, Riau. Saran saya, saudara-saudara kami yang ada merasakan gejala sesak napas, asam urat, kolesterol, marilah datang ke sini supaya sakit tuan-tuan itu bisa sembuh. Kita jangan perhitungkan masalah biaya murah, cuma ongkos ke sini yang mahal. Betul. Jadi saya mulai datang semalam sore, datang langsung ke terapi. Pagi ini saya terapi, sudah semua alhamdulillah. Keluhan saya sudah napas longgar, jalan pun aman, tidak ada gangguan lagi. Dahak gimana, Pak? Dahak sudah nggak ada. Alhamdulillah. Terus istri saya mengalami sakit kepala yang beberapa bulan ini, ya alhamdulillah udah enak ringan gitu. Ya. Itulah saudara-saudara kami yang berada. Hilang udah. Ya. Semalam tuh sakit kali pinggangnya, sekarang udah nggak ada terasa lagi setelah diterapi. Alhamdulillah lah enak. Saudara-saudara kami yang berada di Dumai atau di kota Provinsi Riau yang ingin berobat silakan datang. Ini bukan hoax, bukan bohong. Betul, saya yang memastikan sendiri. Iya. Di sini kalau masalah makan jangan diragukan, murah. 4 orang 100.000 udah kenyang. Masya Allah. Iya betul. Kalau di sana? Kalau di sana mah nggak cukup. Untuk tidur ya satu kamar hanya 100.000 untuk 2 orang. Silakanlah datang ke Pak Ustadz Dahlan ini. Masya Allah. Kami merasa berterima kasih mengucapkan pengobatan ini supaya langgeng lancar untuk dapat membantu masyarakat Indonesia umumnya. Masuk akal Pak ya pengobatan? Amin, masuk akal, betul masuk akal ya. Masya Allah. Terima kasih, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan pada kita semuanya.
dijaga iman kita, diberikan istiqomah dalam beramal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.